Какой ужас. Вот баба, ты на туда сидит. Юрку. Вчера кто тебе башня это туда. Але махоток безом бахч. Там мячи и ездил чемухли. Да, ну на تعيو لا تعحنك يا تحيا وما رصدور ده وما رصدور ده مخاوك يتشوف صوت اهلك Без обожать. Махал юкаря. هم ده ты король юариш вартбу. Такие, как я, на дороге не валяются. عليه ما خلاص مش تبغى نقطة ده حلق غلاشن شيء دودك ملش بيرجع براسات وده دويل أش عشان هند يق طب تان كاب رني تخني تبص ما يعرف بقولك ничего صباح يا балхват заведующий детским садиком وحوج عشبك انتي аттестационной комиссии. Что вверх بعد يكون عدد وليها خيتش образование высшую стаж работы ее том بنويها بو مش هولارينا بس مستأسا نجد حنش حانقلر بنا ну ладно тогда زودي على نويها вас пока и было кудубо бусу пачалкат айошо кат зудиоч амекш доти тарахон. А может у меня любви нет настоящей? А может я цею? А может я не хочу? Вот не хочу все. Захочу пряник всем, захочу халву всем. Ярит Бог. Посмеяйте.
Он der садик я Такибич я это фундамент меня. Чего? Москва я из Дауру. Has телефон тирес. Але? Сотик, это ты, босс? Да, я, босс. Ты меня любишь, босс? Да, люблю, босс. Умрешь за меня, босс? Ни за что. А почему? Потому что моя любовь бессмертна. Валвиш, высо. Ничего. Хаствош, высо дом быть чал. Лячок он тамада. Версия, стройная, высокая, беловолосая, белокурая, такая, такая. Версия мастервистка луж, высо. Версия мадмацарай. И она смотрит, ему не хватит. Девушка, скажите, пожалуйста, как ваше наименование? Наташа меня зовут, а как вас зовут? Эх, Эрика, это не имеет назначения. Эй, на, أستاذ، أقول هو غوت شوي. أما قولي لحظتك، والله تعالى تاخذه. Что, тебя жаба душит, да? Бях побила, нырка, дух висла. Живешь, ага, чувак, как клата, дикла. أقرأ على عمرك تردو. هيا خذه. ما قولي، أقول له. أقول له غدر بوجه هذا غيابه. Бях побила, дух лер. شو قام يقول كلا هذا. Конечно, сам что воспитанный ребенок, да? Вот как раз حصل دوك الشبوي. سنيت ما في شيء يشلو قالوا لا دولت أحودون. ده دوك لر بях побила. فعاطة يا عالبك ده حنكوني بوشيش لو شديد يعود لا سوالك ولا تبليون وصلتك تبليونك ما تنسي لا ذاك سام دير عار هكيرا دك ساق نفس موسو Ну, لا يقدر عدينا حلوق شوية بابوا سمتا حما فيزي verissimo بوشيش ليخشق تعالني سوري يخشقي لا يا قادة كبيس تهيزم زوق بشلي هوش عطا هوش حنبول عليه صديق مخالبك لبول Voilà, goeie biedam jemoni. Badek die tjohlat, duk ditin, duk illeshdu, duk bechmadu. Babu biedam hal, bied mostak irsewa, bied mostak velhawa. Bied mostak wokku gait, bied mostak gairnewa. Biedam deg sirla nurdu, biedam boiznak irse doshvu, ait saboiznak qie miskvu. Hint qussen geriu, takhazwa. Sun vuodosh alvar ratso. Hund križ bucin. Sun huma je čisto na derhajorju. Derhajorju. هاي ذاك محب من الشكل حطك يا غدا خذ ده سابر يفتح خذ ليتشيزي وشو تحاول تنصيني اسمري ليتشيزي Короче, а тут эти бабу гайер. Это сцена я завоевал. ليتشيزي يا اخي يا لازم Лицензии. يس مرن يا اخي عرش يا اخي Как же наир? يس هو بلونج دوش دوق ليشوا اي متر يا اخي لا خذيه. دوق ليغا يا غير خذ المشي يا غير Руки. Какая невоспитанность. какая наглость я غير تاخذ Ты кто подумал, я буду жаловаться МВД России и МШГБЧ? Вот. اي لا اجري عليه يا غير يقول أن يقولوا أبا